indeed we recognize that you are the author of our lives, that our lives are be owed to you. Thank you for each and everyone gathered here this afternoon to witness this Thanksgiving, Lord God. Thank you so much, Lord, for the blessings of health, and even, Lord God, for your favor to them, especially, Lord God, with their heart's desires. May it be in line with your will. Lord, we pray that you grant that they will continue, Lord God, to witness good days, especially, Lord, moments such as this that they can celebrate with their loved ones, especially, Lord, sa mga grandchildren. We thank you, Lord, sa ayaw mo. Salamat sa mga pagkaon, nga ang naman kasaluhan. Thank you, good Lord, sa kalipay, sa pagdupong mo sa sininga, panibalay. Sa imugid lang namon ginabalik ang kadayawan at salamat sa ngalan sa liwan sa amon nga Ginoo, kag amon nga maduluwas sa Kristo Jesus. Amen. Amen. Picture dali sa ano?
Thank you so much, Manang Baby. Happy birthday to you. I hope nga tagaan pagitikan, Lord God, sang kayong lawas mo para pag-service sa imong pamilya. Of course, sa amon nga mo maguluto. Thank you so much sa imong gifts sa amon nga pamilya nga wala mo kaming kalipatan. Happy birthday to you. Salamat gid sa inyo. Happy birthday, kabay pa nga tagaan kasi Diyos sa mayong lawas para may nanay kami gyapon nga tanan. Kabay pa nga mangin malawig pangin pabuhi kag tagaan kasi maayong lawas kada adlaw kada adlaw sa tanan-tanan. Happy birthday. 1, 2, 3. Mayong hapon sa inyong tanan. Nagapasalamat ko sa mga pamilya Pilingking nga nakaabot si Manang Bibi sa 70 yaya nga birthday kag madamot pa nga birthday. Lord, kapasalamat kami sa imo. Nagintagaan mo na kami sing maayong alawas kabakod kag ang pagidait sa Ginoo kag ang blessing ginapabili namon sa balay nga ini nga iya bata nga si Ibon. O, tama na. Okay na. Happy birthday. I know you are so blessed with your children and grandchildren. Our prayers for you, you have long and fruitful life. We love you, Mari Bebs, my Mari Jodalyn. God bless you. Hello, this is a special vlog. It's a joy to be here with Nanay Jodalyn birthday. More birthdays to come and more life and health. Happiness to the family. Hooray, hooray.